Munisípiu Manufahi komemora aniversáriu loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 21 iha tinan ne'e. Atividade selebrasaun loron restaurasaun independénsia, 20 de Maiu ne'e rasik hala'o iha luak Dom Boaventura, Munisípiu Manufahi, sábadu semana ne'e. Administradór Munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento hateten, durante tinan 21 nia laran, dezenvolvimentu iha Munisípiu Manufahi hahú la'o ona. Katak ita tama ona 21 anos restauração da independência. Iha restauração da independência ne'e, hanesan timoroan ita hotu sente. Moruk no ida. Naroman no nakukun ita hotu sente tiha ona. Agora ita haree ba dezenvolvimentu iha rai Manufahi, ita la'ós nia bosok. Atu hatete dezenvolvimentu ne'e la'o di'ak liu, lae, atu dehan la la'o di'ak liu fali mós, lae. Maibé dezenvolvimentu rai Manufahi, iha 21 anos ne'e, ita hahú la'o daudaun. La'o daudaun ona, ita haree katak iha suku sira ne'ebé la asesu estrada, hahú asesu ona estrada. Ha'u-nia mensajen hanesan servidór povu ida ba rai Manufahi mak ida-ne'e. Husi tema ne'ebé iha, ita hametin demokrasia hodi serví povu ida-ne'e. Polítiku ita bele halo, bele halo polítiku, maibé polítiku ho nia vizaun, polítiku ho nia hanoin ida, atu tane povu ida-ne'e, atu serví povu ida-ne'e, atu hadi'a povu ida-ne'e. Nune'e Arantes apela ba Manufahi oan hotu atu hametin demokrasia hodi serví ba povu ida-ne'e. Ema hotu bele halo polítiku, maibé halo polítiku ho vizaun, polítiku ho hanoin ida hodi tane no serví povu ida-ne'e. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, serimónia hasa'e bandeira ne'e partisipa husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, funsionáriu públiku sira, veteranu sira husi Munisípiu Manufahi, estudante sira, inklui membru arte marsiais no arte rituais hotu. Reportajen Robinson Mandan, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.